Con lleno total, el grupo cubano de música tradicional Afrocuba de Matanzas hizo su debut en México en el Teatro de la Ciudad Esperanza Iris. Su presentación estuvo inscrita en el marco del Festival del Centro Histórico que se lleva a cabo en la Ciudad de México del 25 de marzo al 12 de abril. La agrupación, compuesta por 13 integrantes, ofreció toques dedicados a Yemayá, Ochum, el Egua de la Santería y otros orishas de la religión Bantú y Arará. Los ritmos de la rumba, guaguancó, yambú y columbia también formaron parte del repertorio de la agrupación, que cuenta con 58 años de tradición, inspirada en la vida ancestral y actual de la música cubana. Con información de Susana Cerezo e imágenes de Juan Ramón Aguilar, Notimex.